Mwasira banja Malawi ntima kunyadira nonse amene mabwera ku channel kwanga ku YouTube kukaonera mafilimu amene wachichewa. Ineyo ndabwera ndi pempho anga chonde Malawi kapena sino Malawi nokha amene mabwera pa channel ya YouTube zaonera mafilimu anga koma no chonde tipangeni support. Ndikupemphani kwanonse amene mabwera pa channel oba sicholinga changa kuti nsamaponyepo mafilimu koma inuyo mundipase chilimbikiso mafilimu andiziponya makamaka season imene ndikupanga ya ladai ilipo ndikugulisira ku WhatsApp kunditumizira ino kungotenga 1000 kunditumizira ine ndikhala onyadira pa mapati 4 chabwino ndimafuna thandizo kwa inuyo chilinga yote nzipanga mafilimu zikusangalasani kaena mmangosangalasidwa kuti basi bora kumasira mafilimu komabe muzitithandiza anthu ifeyo timakhale kuvutika koma kumbali yanga kwa ineyo ndikupempha makastoma nonse amene mandigula mafilimu ndithandizeni munthu ine mavutika kuyambira Monday kuzafika Friday ndimakhala ndikugwira ntchito yomasira filimu koma chonde ndikupemphani chonde Amalawi anzanga tigwireni dzanja kochepa kamene muli nako titumizireni kamufuna kungotithandiziratu ife tikhala okondwera kwambiri ndikuti mafilimu pa YouTube pasamavuta ine ndiziponya mafilimu mukamakhala kuti inenso mundipasa phindu mundipasa chakudya cha pakhomo panga anthu ife tikuvutika kwambiri onani zida zimene tikugwiritsa ntchito ndizosakwanira kunkhani ya mu studio chonde ndikupemphani ndikugwada pamaso panu kwanonse amene mmapezeka pa YouTube maonera mafilimu achichewa chonde titumizireni kenakake imakhala ndi ma-views okwanira filimu pa YouTube tikayiponya koma mapezeka kuti amene akubwera ku inbox kwanga ni anthu ochepa tenga ine sikuti ndikukulamulani ayi koma ndikupemphani ndine nambala imene ndimayika pa screen pa imene chakwiringa nambala imene mundipeza ine muno wake amene ndikupanga filimu kundipanga haye ntilankhulana bwinobwino za bobo business mapati 4 ndimafuna 1000 ni ndrama yochepa Malawi koma makhala kuti mukugula bando mukulowa pa internet kumati dandaule kuti filimu simukuyipeza choncho ife filimu ikusowa pa internet pa chifukwa yoti inuyo simukutithandiza koma napezeka munthu omatithandiza kapena nonse ikhale tingoyerekeza kuti ikhale ndi 40,000 views wina aliyese angopanga 1000 ine ndikuchallenge ana Malawi kungopeza ndrama yosachepera imene ndikuchulayo kuti pali anthu 40,000 andipase 1000 ineyo filimu ya season imene sinimaumira dead imene yatuluka filimu ndizipezeka kuti ndikuponya pa YouTube wina aliyese azionera kapena ena mwina mmakhaladi osowa koma kwa inu amene muli opezako chonde tithandizeni kuti ntchito athu ipite pasogolo makamaka ineyo Devi munthu ineyo ndili pasi kwambiri chonde nditukuleni kuti channel yanga ya YouTube ndiziponyapo mafilimu ku page yanga ya Facebook ndiziponyapo mafilimu achichewa kuti ineyo muzisangalasidwa nawo chonde tithandizeni abale anzanga chonde tagwira mwendo wanu ndithu ndikupemphani sinambe ndadandaulapo choncho koma chonde tenga nambala kwanonse amene mufuna kutithandiza 08 162 5588 kwanonse amene muli kunja muthaso kugwiritsa ntchito nambala yomweyi etu mazuwa akayikidwa ka nambala ya Malawi mutenga mwika bwinobwino mutipanga haye tithandizeni kuti ife ntchito athu tisayifokere tipite nayo pasogolo muzipeza komanso ningonena mobwereza ena kapezedwa kawo kamakhala kochepa 1000 ziliponyerani ndithu amakutumizirani pa WhatsApp filimu timagulisira pa WhatsApp kumakutumizirani komanso ngati mukufuna mwendi chidwi choti muzoonera mafilimu pa YouTube pompa kuthekera ndi komwe nanenako kundithandizani ndrama yambiri kuti aise ine ndikufuna ndikuthandize Devi filimu yo uziponya pa YouTube ine ndivomereza chimenecho bora ine umuone sindikukulamulani kapena munakulamulira kuti mundipase ndrama mwakuti koma kunja kuno kuli anthu osiyanasiyana amene amathandiza anthu ifenso timafuna kufikiridwa ndi kuthandizidwa ife ndosowa sikuti ife ndochita bwino ayi ineyo ndosauka kumbali yanga chonde tithandizeni kuti ntchito athu ipite pasogolo ndaongolola kokwana ndithu ndikupemphani
nonse amene mumaonera mafilimu amene mulibe kuthekera kosanithandiza kwambiri komabe kwanisani kugula filimu anga kugwiritsa ntchito nambala imene ndatchulayo imene mukuiona mwambayo. Mukatero ndiye kuti chilichonse chilongosoka. Mukandipanga hayi ku WhatsApp ndikunitumizira kandalama kanu, ine ndikwanisanso kutumizirani mafilimu. Filimu ya Lada ikupitirira ndipo ndikulimbikitsani kuti filimu imene ndi yabwino kwambiri. Chonde isatireni kwa nonse amene mukufuna kuti muisatire filimu iyi. Ndizakhala wokondwera kwambiri ndikakhala ndi anthu ambiri amene akuisatira filimu iyi. Pakali panopa ndine anthu 400 amene akuigula filimu iyi, koma sindikukwanisidwa ife kuti zinthu zambiri nzofunikira kwa ineyo kuti ndonjezere zipangizo filimu iyi izipita chisogolo. Ndimakunyadirani nonse zikomo. Ukuyenera kundiuza chinthu chimene ukufuna kuti ndichite, ndipanga chimenecho kusiyanaso kuti uzachoke nyumba muno. Amayi, Mohana analankhula choncho. Ndipange chiganizo chanje amayi. Kunguni, ndikudziwa kuti umanisunga mu mtima mwako. Umanisunga nthawi zonse mwana wanga. Ndimakukondani kwambiri amayi. Ndimakukondani. Ndakusowani kwambiri amayi. Ndikuyesera mwana wanga kuti undione, kuti usamanisowe nthawi zonse. Mwana wanga, ndimakukonda kwambiri. Panga chisankho chabwino. Sindikufuna kuti siku ndi siku ndizikhalira kuongolola zimenezi. Ukanapanda kusonyeza nkhope yako pa chimenechi. Mohani, sindikukwanisa kupuputa misonzi ya mwana wanga. Sukuyenera kulira mwana wanga. Chonde. Mutu wanga kupweteka bwanji? Zonsezi chifukwa chakuganiza kwambiri. Tangolingalira zimene zikuchitikazi. Iwe tandiyang'ane kuno. Lada akufuna ifeyo tizimugwadira nyumba muno, azilandira ulemonse. Akayitana uyu uzayitana uyu, tizimumvera nyumba muno mukunena zona. Amayi anamutulusa nyumba muno kwa maola 3 chisilu chimene ichi. Momesi ndikupita kunja komweko kamutenga. Sizokhwekatu momesi kunyamula kumulowesaso nyumba muno ndi chinthu chapa mtengo wapatali kwambiri. Ande muganizire za kusogolo akunibwerekesa mutu chisilu chimenechi. Amayi, musadandaule kwambiri. Ndikulankhulana ndi abale akatushi. Musaganize ngati mayi akatushi agonja pa chimenechi. Chingathe kubwera chachikulu choposera ku khoti. Iwo angathe kupanga chilichonse chomwe akufuna, koma umboni uli manja mwanga. Koma ndezi kupweteka kwambiri bwanji? Osadandaula. Tikazampeza kachikena. Sitikuyenera kuzamusiya amene uja. Mwapanga ni mistake ikulu. Iniyo mmafuna kumba mwana wa ineyo. Apa ndeni kuonesani kuti ni matha bwanji. Usapanga zimenezo. Akoti anagwisapo chesa mulandu wokupha kwa iweyo. Akana kumanga ni mulandu umenewo.
kodi mukulingalira kuti ni ndani amene anamupha Tushi? Ngati mukufuna kupita ku koti pitani, kaya ndi ku polisi pitani, azaziwa chilungamo. Koma wina asazerekeze kukhuza mwana wa ine, ndizathana naye ndipo sinizagwedezeka pa chimenecho. Ine usipanga pang'ono sikupweteka chonde. Ukwenera kumva kupweteka chifukwa chetu navulala kaya. Komano mukutanthauza chani? Mukutanthauza chani makamaka? Ndayitanisa matikiti. Ndikufuna kuti mukangochira munyamuke muzipita kwanu mukafike mu nthawi yake. Lada ndi amayi. Ndalandira foni mwana wanga, komano uli bwanji? Ndalandira foni kuchokera kwa dade. Akuti mwana wanga akuti suli bwino. Ndi pamene ndathamanga kuzagona. Amayi ndili bwino, komano simukwenera kundiuza pamaso pa anthu akaya. Chonde simukwenera kumuzuzula mwana wanu kuti anacho kosasazika ku nyumba. Tikambirana pa anthu awiri. Ndithokoze kuti uli bwino mwana wanga. Ndinali ndi maganizo kwambiri. Koma ndasangalala kuti ndakuonaso. Pompano tikwenera kunyamuka tizipita. Tiyeko. Tiyeko tizipita kaya? Ayi. Mwangofika kumene. Pumulani pang'ono. Lada nayeso akwenera kupuma pa nthawi ino. Eya ndichoncho amayi mukunena zona. Ndikwenera kukupangirani chakudya. Bwerani kuno kaya. Ndathokozapo ndiyitanira. Koma ndikwenera kumapita ndithu. Ndilothokoza ndithu. Ndikwenera kumapita koma. Komano simukonera kunditenga. Cheko mwana wanga te. Lada apo ndezili bwino kwambiri. Mayi ako abwera kuzakutenga pa nthawi yake. Ukwenera kunyamuka ndithu. Azikakuthandizira pa nyumba kukuona makolo ako. Cheko tizipita mwana wanga. Lada asakupita kulikonse. Komano bambo, ntchito ya mwana amene ndi chiyani pakhomo pano? Akwenera kumapita. Kuyambira lero azikhala ndi ifeyo. Muzikhala othokoza kwambiri chifukwa yetu anapulumutsa moyo wa mwana wanga. Lada anabwera kuno chifukwa cha ukwati wanga. Ndipo akwenera kudikilira chimenecho. Pepani kwambiri ankolo, ndikukhulupirira kuti mwanimva. Komano tinganeneso chani ife? Mukuti bwanji? Mwanayi koma akwenera kumapita. Ndipo sindikufuna kuti mwanayi apezeka chibwenzi konkono ayi. Ayi, sikuti ndi choncho. Momesi ndizakuti amusamalira bwino kwambiri. Tosefe tikwenera kudya chakudya mmawa. Ulayi, mutengere Lada kuchipinda kwake pompano. Ukamusamalire bwino kwambiri. Sopano tiyeni tikadye chakudya mmawa. Nkhani ya lero ndiyene ikhala yotani sopano? Ndi chifukwa chiyani akumulemekeza yonchi Lada? Gemini ni mayi yake ndizakuti amapereka ndalama kwa ineyo. Ndeuganizepo bwino pa chimenechi. Sakwenera wina wake angobwera nyumba muno kuzangokhala mwaulere osapereka kena kalikonse. Tonse amene tikwenera kugwirizana tipeze njira yothetsera mavuto ngati amenewa.
ndikuona ngati amene ndi maganizo anzeru. Komano nzeru yake ikhala yotani? Ukudziwa kuti siku lina lake mavuto ngati amene akapitirira lada azalanda nyumba yonseno, makiyi azakhala m'manja mwake. Ndikuyenera kuthana ndi mavuto ngati amenewa. Kunguni, wabweranso kuno? Ndikuganiza kuti wabwera kudzandithokoza pa zimene zinachitika zija. Usadandaule, ndizopanda kanthu zimenezo. Ndikuthokoza bwanji pa chimenecho? Kuti ndikuyenera kukuthokoza mu njiranji ineyo? Ndakupulumutsa kwa anthu amene amafuna kukubaja. Komanso ndakupulumutsa pa ngozi ya galimoto kaya. Mwanena kuti kundipulumutsa ineyo? Uziwe kuti ndakupulumutsa ku mavuto ndineyo. Amalume akasasi ankafuna kuchola mutu wako ndi ndodo. Koma ineyo ndinapanga zoti ndikupulumutse iweyo, ukumbukire. Ndiyo kunena kuti ineyo wandipulumutsa? Wandipulumutsa pa njiranji? Taganiza bwinobwino. Plani yanga ndikuona ngati akanika imene ndimayendera chifukwa cha iweyo. Ndikukhumbira ukanangofera pasi pa galimoto pamene panalowa iwe paja. Ndiye kuti momesa akanapita ku ndende. Inunso pamene paja munapulumuka. Ukuyenera kulingalira chinthu chimodzi. Iwenso ukuyenera kuzipereka nsembe ku banja lino ngati chinthu chimodzi. Asangalase bambo ako. Kusangalasa wina aliyense amene ali m'nyumba muno. Osati kusangalasa kokha, koma no udani kwa munthu wina aliyense. Wangonena kuti ndipereke nsembe? Okay. Ayi chabwino ndipanga zomwezo. Ndizipereka nsembe ndipo musangalasidwa. Kunguni, wavulala pa mkonopo. Tabwera kunoko, tabwera kuno. Chachitika nchani? Chachitika nchani mwana wanga? Kunguni, ndi chani? Ndezi kutanthauza chani? Ndikuyenera kutengera mankhwala. Sukuyenera kumamva ululu. Chonde, ndikuthandize. Chonde, tandipase balayo. Imwanikayo mankhwala ameneyo ndinuyo. Ndikuyenera kupaka bala yakoyi. Chonde. Apatu zili bwino kuti ndavulala ineyo. Ndingopaka pang'ono. Tabweretsa. Chonde ndikupempha. Kunguni, ndikupanga chani? Tasika pasi. Ndi nthabwalato zimene ukupangazo. Chonde, tasika pasi pompano. Chonde. Ndimukupanga chani? Ukuyenera kusika pamenepo chonde. Ndimugwade pasi. Kunguni, ugwade koma. Ndikuyenera kuziponya pasi kumene. Usapange mistake imeneyo. Ndipangati imene. Zakwana zimene kuchitazo. Tikuyenera kupaka mankhwala mkono wako. Chonde. Usandigwire munthu wakupha iwe. Ukufuna kunena chani za mankhwala? Uli kikikikiki. Sindikufuna mankhwala, koma undibweresere mpeni undiphe. Kunguni, sukuyenera kulankhula choncho bambo ako. Ukulingalira bwanji weyo? Ndizi chani? Ndizimusekerera munthu wakupha amene aja ndi bambo ako. Ukuma
kumapasa maganizo kwambiri. Kodi kumalingalira bwanji ukamalankhula zimenezi? Chonde, sikuendelea kusokosa. Takala jede. Tachusa manjago. Tachusa manjago bankono wangao. Tachusa. Ndeno ni banga jani. Ndine rada. Ndima banga zindu zosateka. Okwenera kuziganizira. Iweyo ndi chimwemwe chonse cha nyumba muno. Ndikuthokoza kwambiri rada pomusamalira mwana wanga. Uzona zomwe ndingachite kuposera pamenepo. Achose maganizo ibawo. Ndini njala sopano. Ndikwenera kuzipezera ndekha chakudya. Mbuye wathu Shiva chonde. Ndabwera pamaso pano. Paseni mtendere Momesi. Komanso mwana wake Gongoni akwenera kuzindikira kuti bambo ake ni Momesi, ndipo akwenera kupereka ulemu. Ndipo ndikukhulupirira kuti Momesi azakhala osangalala kwambiri pa chimenecho. Zikufunikira kuti wina aliyense moyo wake ukhale osinthika kwambiri. Ndikudziwa kuti buku limeneli lotchedwa Gita ikwenera kupereka mtendere ku banja lonse lino, ibweretse chimwemwe komanso kulolerana pakati pa wina ndi nzake. Chonde ambuye wanga Shiva, ndikudziwa kuti chilichonse chiyenda bwino. Momesi, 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 kodi uli kuti? Ndikusakasaka Momesi. Ndinu wapita kuti amene? Zovutanso bwanji? Kabati ndiyosegula. Makoso akalowa mmene mwaononga chilichonse. Komanso masikito sanamange. Zikuonetsa kuti sakulongosola chilichonse. Ndikuyenera kumukonzera zimenezi. Chitoliro cha Momesi. Ndatha kumkumbukira bwinobwino. Amachikonda kwambiri chimenechi. Ndiye kuti anasiya kuchigwiritsa ntchito. Anatayika. Makamaka pa nyengo zimene akudusa. Ndikuyenera kupereka Gita imeneyi kwa Momesi wathu kuti chimwemwe chake chibwererenso pa nkhope yake. Ndipo zimenezi zikuyenera kuchitika. Ndipo ndikukhulupirira kuti chitoliro ichi azachikumbukira tsiku lina. Misonzi yachisoni ikazachokanso pa nkhope yake. Mwana wakenso azamukonda.
ndipo zikangotero daliso zagwa ngati mvula mu nyumba inoyo, ndipo wina aliyense adzakhala osangalala kwambiri pa nthawiyo. Iniyo mukufuna ineyo kundipaka mankhwala? Nditengereni mpeni ndipo mundiphepo mpano. Momesi, wabwera kuzapanga chani? palibe chimwe ndabwera kuzapanga, komano ndabweretsa ichi ngati mphaso kwa iweyo. Ndi chani chimenecho? Kodi ndi tsiku lapadera? Ndabweretsa izi, ndabweretsa ngati mphaso kwa iwe. Sindikuzifuna zimenezo. Ukuyenera kutenga. Zosatheka. Dikira kaye ndikuonese. Sindikuzifuna zimenezo ine. Zikuonesa kuti unabalalika kalekale. Ndikukuwuza sukumvetsa pati kuti sindikuzifuna zimenezo. Komano ndi gita imeneyi. Ndipange nacho chani? Ndichofunikira kwambiri. Ungathe kumawerenga nkhani zambiri. Magita atu alipo ambiri mtaunimu. Ningathe kuzifunira ndekha. Usanone ngati ndinonso wakena kalikonse. Magita alimo ambiri mtauni. Iyo ni nkhani zina. Ndi apaderadera kwa iweyo. Ndipo si gita wamba imeneyi. Oh, zikutanthauza kuti Ambuye kumwambako anayidalitsa gita imeneyi ndi chiyembekezo? Imabweretsa chimwemwe cha mumtima. Momesi, inali khumbo langa kuchokera kwathu. Ndimafunisisa kuti ndikumane nawe. Ndipo ndizakupase gita imeneyi. Ndinaona chisoni pa nkhope yako, pamaoneka zizindikiro zokhuza kupweteka kwa mtima wako. Ndi pamene ndinachiona kuti n'kwabwino kuti ndizakupase gita imeneyi. Ndipo ndikukhulupirira kwambiri kuti gita imeneyi ndimene ingabweretse chimwemwe pa moyo wako. Ndikumvetsetsa ndi nkhani yabwino kwambiri. Koma sikuti bukulo inachita kugwayi. Anayipanga si mulunguyo. Ukuyenera kuziwa. Ndizakuti Ambuye wakumwamba sanapereke zimenezi. Koma chikhulupiriro cha mtima. Maonekedwe safotokoza zambiri. Makamaka za mtengo wapatali. Olota khala ndi 50 rands. Izi zimangokhala kuyitanira malonda mabuku awo. Buku limenelo singathese mavuto anga mu njira imeneyo. Ukuti chani Momesi? Usanichosere malingaliro anga abwino. Pachikondi changa chomwe ndili nacho. Sindimakhulupirira zimenezi. Imene ndiye vuto. Pepa kwambiri. Tadikira kaye. Ndiuze chilungamo. Ngati unachitayo chikhulupiriro chimene chimwa gita. Kupemphera nkofunikira kwambiri. Zomwe timazala kwa Mulungu wathu nzomwe timapeza. Sizachilendo zimenezi. Sopano Momesi, sukuyenera kutaya chikhulupiriro chako ayi. Ukatero moyo wako usokonekera. Sindingakhale ndi chikhulupiriro chifukwa choti moyo wanga unatayika kalekale. Zitheka bwanji Momesi anataya chikhulupiriro chake kwa Mulungu? Zingofunikiratu mapato osatirawo kuti mungogula basi nokha. Osavutikanso kumapita ku Burning Center pa 0 162 5588. Mukatero mopitiriza mosavuta filimu imeneyi. Dr. Sachepa. Ineyo Devi nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sachepa. Dr. Sachepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana.
kungotchulapo ochepa chabe, kuchosa ufiti, mwitano pa banja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangisa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso Dr. Sachepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a skulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sachepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1 amathana ndi mavuto onsewo. Kodi ino mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino, ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo. Muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa, kucholo, kulilongwe, kunzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi 08244122626. Amene muli mayiko akunja musakhumudwe, Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri tumwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubwereserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetails ambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa ndiyimbireni foni pa nambala iyi 081625588. Dr. Sachepa ndimakhulupirira ndipo ni mpambande. TV on blast, turn it down, don't want it to